Ta un temporada pa amor di otro hende y bo bestianan, bo mascotanan. Ja, e ta nos a ripara na pasado, e ta un temporada pa hende pa bin dump nan mascota na e shelter. Y eigenlijk, nos ta full. Nos no por tuma mas cacho y pushi. Nos ta full full, mas cu full. Y hendenan ta pensa, "Ai, e shelter nan ta bay wanta." No, nos no por. Pesey nos ta spera cu e hendenan ta pensa, "Ai, e ta un temporada pa amor di nos famianan, amiganan y nos mascotanan." Y con por stima bo cacho of pushi? Sea un doño responsabel. Cla. Y kico esey kiermen? Steriliza bo cacho, bo pushi. Tin oportunidad na Aruba, si bo cartera no por wanta, bo por steriliza bo cacho of pushi gratis door di awa. Tin un otro grupo cu ta nan tin un Paws Uni y nan ta bay bario pa bario pa steriliza e cachonan y pushinan cu tin doño, pero cu no ta steriliza. Y tambe tin Stimami Sterilisami. Esey ta un campaña cu ta core semper pa tur hende y esey ta e manera cu e ta traha ta e hendenan ta e doñonan ta paga mitar di e prijs. Pesey tin oportunidad. Esey ta un regalo cu bo por duna bo cacho of pushi. Si bo ta bisa, "Ok, mi kier un cacho of pushi," eigenlijk awor ta bo responsabilidad pa ser un doño responsabel. Kico mas? Sigura cu bo mascota ta den bo cura. Pasobra, ja, e ta di bo. Ora cu nan ta cana rond, nan ta molestia otro muchanan cu kier hunga den caya, nan ta ja, si nan ta brabo e no ta e tin situacion na Aruba cu hendenan tin cachonan brabo y nan ta molestia otro hendenan ora cu nan ta sali e cura. Esey no ta bon. Esey no ta responsabel. E ley ta bisa cu bo mester sigura cu e cacho ta den cura, cu e tin awa, cuminda suficiente, cu e no ta sufriendo. Si pasobra, ja, si e ta malo, bo mester bay vet cune. Esey tambe ta bo responsabilidad. Tur esey, sigura cu e, m'a bisa sigura cu e ta den cura. Tur esey y si e ta mara, e mester ta mara riba un looplijn, hopi largo. Y tur esey ta den e ley, pero e no ta enforsa.